الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца гъуркьараб дарсида бицунаралдасан ккола инсанасе чара гьечӀеблъи жинца тавба гьабичӀого, жив Аллагьас тӀувитӀараб заманаялъ Аллагь лъаялъул нухалде, гьединанго жиндаги ватараб заманаялъ жив Аллагьасде тӀувитӀулев чи букьани, муршидин абе гьесда, букьани, устарин абе гьесда, букьани, гидин абе гьесда, цӀаразда бараб жо щибго гьечӀо. Нилъеда лъазе ккола жакъа дуниялалъул рукъу инсанасе тӀувитӀулев чи къварагӀулеб махалъ, дунявияб жиндир сапаралъулъ, Аллагьасде улеб нухалъулъ жеги цӀакъ гъосие къварагӀулевлъи, щайин абунани, магӀнавияб нух захӀматаб буго, загьиралда инсанас бухьулеб сапаралдасаги. Гьаб загьиралда бугеб сапаралда Алиса хӀалтӀизайизе бегьула, цоги-цоги нух малъулел программаби хӀалтӀизаризе бегьула. Аллагьасде улеб нухалъулъ нилъеда я Алиса ятуларо, я Малиса ятуларо, бичӀчӀулев гури. Инсан живги вукӀула 100 батӀа-батӀиял васвасазда гьуркьу, хасго ахир заманаялъ, гьеб нилъеда лъазе кколеб. Ва нилъеца бицун аралдасан ккола, гьеб нухалде лъугьараб заманаялъ чияс кӀванагӀан жинца кколеб жо хӀалалаб, бацӀцӀадаб тӀалаб гьаби ва гьелъие жинца цӀакъ бахъи. Дов хӀалалаб, бацӀцӀадаб тӀалаб гьабураб киниги, жив вукӀине кке жинца долдалъун квен гьабулеб махалъги, варагӀ-такъва, Аллагьасукьа хӀинкъи-хӀузур жинца тӀалаб гьабулевлъун, щайин абунани, душевный хӀалал, жанисел хӀалал гъол цоцахъе кьулел жало. Кьуларин гӀабдалас гурони абизеги абуларо, ще, нилъеда тӀаде вачӀулев маха цо чи, нилъ рукьулев досул хӀал нилъехъе бачӀула. Нилъ рукьуларев чи вачӀулев вугунани, досул хӀал нилъехъе бачӀула. Цо пашманав чи вачӀулев вугони, досул хӀал нилъехъе бачӀула. ХӀакъикъаталда инсан вуго Аллагьас гьавун цуяс цуясдасан энергия бусулевлъун, бичӀчӀулев гури. Гьеб букьарасда лъалеб жо бу, хварав чини хутӀизегӀан. МагӀнавияб куцалъ хварав чи, гьелъ исламияб дин хӀакъикъаталда гьеб ккола хӀалал-хӀарамаб, цинги кинабниги жиндилъ бугеб жо бегьулеб, бегьулареб. Гьеб хӀалал-хӀарамалда гьуркьуб гӀурхъалаби хварамаха динго хула. ХӀакъикъаталда диналъул иш гьебго бу, Аллагьас бегьизабураб, Аллагьас бегьизабичӀеб. Ва нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда гьал мекъиял идеологияби тӀиритӀи ва цоги-цоги батӀа-батӀиял, ай инсанияталъул нухалдаса рахъанщинал жал тӀуритӀи, тӀоцебе гӀаламалда жанибго, хадуб ал-гӀаламул ислами абун исламский миралда, хадубехун жиги-жуги гӀарабазда гьуркьуб, жиги-жуги Кавказалда, Дагъистан бусе батӀалъи гьечӀо, нилъеда лъазе ккола жиб букӀи, нилъеца хӀалал-хӀарамлъиялда гьуркьу ругел гӀурхъалаби рахиялдалъун жиб бугеб жо. Гьелъие дур хӀужжа-далил щибин абунани, гьеб ккола ШугӀайбу Багинияс, къуддиса сирругьу, рехсулел ругел байтал 100 сунац цебе. Жеги батӀа-батӀиял кредиталги рахъизегӀан, батӀа-батӀиял букмахерский контораби, иш дол щиб гъол конторабиги рахъизегӀан, Гьединанго батӀа-батӀиял аферабиги рахъизегӀан гьелда релълъараб цогидабги жинца цебейгӀанго хъвараб. Гьел байтал ккола тахмисалда жинца хъвалеб бугеб тахмис ккола, ГӀабдулкъадир Сафадиясул кӀиго байт жинца лъабго тӀадеги жубан щуго гӀезаби, гъолда данде ккарал байталги гӀуцӀун. Гьениб хъвалелдасан ккола ШугӀайбу Багинияс, къуддиса сирругьу: «من كثرة الحرم والشبهات منفردا», хӀарамаб жо цӀикӀкӀиялъ халкъалда гьуркьуб, шубгьаяб жоги, сомнительный жинда абулеб, хӀалалалдаса батӀаяхъа чӀун, багъав къусанила гӀадамал. «ولم يلدوا ولدا ولا حفدا», я лъимал, я лъималазул лъимал гьаричӀила гьез, «إلا فجورا كفورا عاصيا أبدا», квешал, кафурал, гӀисян жодоца гьабулел гурони гьез лъималго гьаричӀин абун, я лъималазул лъимал. Нилъеда лъазе ккола, жакъасеб къуялъ нилъ балагьараб заманиялъ мекъияб рахъалде букьараб идеология букӀа, букьараб мекъияб мазгьаб букӀа, гӀадамал иялъухъ балагьараб заманиялъ нилъеда гьел иялъе батула лъабго нух. ТӀуцебесеб хӀарамаб жо кванай. КӀиабилеб нилъеда батула гьеб хӀарамаб жо кванай, цинги ха гьечӀунани насабалъулъ бугеб, ай халал, гъов чиясул насабалда жаниб цо мукъсанлъи букӀи, я умумул рукӀи имамзабазде данде рагъарал тарихалъ, я умумул рукӀи вализаби, шайихзабазе заралал гьарурал, я умумул рукӀи гӀадамазда зулмаби гьарурал хӀалихьатал, гьелъ доб хӀалихьатаб гъветӀалдасан хӀалихьатаб гурони чӀур кӀанцӀизе рес буги? Нилъеда лъала зазил хъархъидасан зазил хъархъи чӀур гурони кӀанцӀулареблъи. Гьеб нилъеда лъазе кколеб, насабалъул чуруклъи, буцӀцӀи хӀарамаб букӀи ШугӀайбу Багинияс рехсухъе, гьединанго гьудул-гьалмагъзаби квешал кке, живго лъикӀав вугониги гъов, умумул лъикӀал ругонаниги. Нилъеца нужее гьеб баян гьабизе бугеб. Мисалалъе бусани, хӀалал-хӀарамалъул нилъ авалалда рукӀи халабун, щуго вац вугунани, гьев щуявго вацасулгицин батӀалъи батула. ХӀарамаб кколел хӀалихьатал гьабарахъалда ратула, хӀалалаб буцӀцӀи гьабурав гъин бихьун, хӀарамалдаса рикӀкӀадав гьабарахъалда ватун. Букьараб русулъ нуеца халабе гьедин бугеб жо бугеб. Букьараб русулъ. Гьедин ратулел, щибго цинги гьелъулъ ишкал ккараб жого гьечӀо. Нуеца халабе, жакъасеб къуялъ халкъалда гьоркьор гъол пикраби тӀиритӀичӀого рукӀинищ? Нилъеда бихьула кинаб рахъалде балагьаниги гӀемерисеб хӀалтӀизабулеб жо афера букӀул. Фальшивый товар букӀула, гӀадамал гукки рукӀула. Гьелъ доб хӀарамаб жо жиб биччарараб заманаялъ нилъеда бихьула доб кладовкалда бугеб банка битӀун жиб къачӀеб, белъиялъулъ жиб рагӀалде щвечӀеб, биччарилеб букӀула доб, биччарилеб букӀула, цо къуя бова мусун кьвагьун ула крышка. Гурищха? Авцуясул крышаги ула кьвагьунха. Расгицин батӀалъи гьечӀо. Расгицин батӀалъи гьечӀо. Гьелъ кӀванагӀан чи вукӀине ккола жинца жиндир хъизан-агьлуялъе хӀалалаб бацӀцӀадалда тӀадчӀи гьабулев, нагагьлъун сомнительный жо бугунани, жинца дугӀа-алхӀамгӀаги гьелда тӀаде гьабулев, «Лиилафи Къурайшин» цӀалун, хавфин абун, гьединанго Халид ибн Валидица загьру гьекъараб мах гьабураб дугӀа жинца цӀалун, «بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم» абун, гьелда релълъарал цоги-цогидалги Доб бензиналда гьоркьубе этил жубалеб киниги цо дагьаб-макъаб щибабизе доб моторалъул цинги ха жанир ругел алатал долъ рухӀизаричӀого рукӀизе гурищха? ГьебгӀаги хӀалтӀизабун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ гъоб хӀарамаб жо цӀикӀкӀи ккана жакъасеб къуялъ халкъалда гьуркьуб. Щиб вагӀза гьабуниги, щиб насихӀат кьуниги гӀадамазул ургьибе гъоб унгутӀи. Гьебги бу ШугӀайбу Багинияс гьебго тахмисазда хъвалеб: «قد عمت السحت في الدنيا وقد هلكت», дуниялалъул рукъуб хӀарамаб жо тӀибитӀанила, жибги хвезабулеб бугила, «كل الحطمات في البنيان قد علقت», ай хӀарщ, гамачӀ, цӀул, гьелда гьоркьоб ине бугила, ай стройкабазе. «والاستماع بهم للوعظ قد تركت», гьеб мехалъ гӀадамаз вагӀзаялъухъ гӀенеккиги тулеб бугин. ГӀадамазул жакъа вагӀза-насихӀаталъухъ гӀенеккиялдасаги, дарсазухъ гӀенеккиялдасаги миллион нухалъ буго интересги, аппетитги, цинги завкъги кучӀдузухъ гӀенеккияли гурищха? Нужеда гьеб кин лъалеб абунани, балагье интернеталде жанире, динияб жодое къварагӀараб дарсил чан просмотр батулеб, амма цо пуланай гӀаданалъ ахӀулеб кучӀул чан батулеб. Жакъа балъгояб жо гьечӀо. Жакъа вализаби гьаризе жо гьечӀо, кинасдаго нахъа счётчикал лъун вуго, жиб-жибалъул хал гьабулеб. Гурищха? Радаралха. Балагьеха, цо вагӀза-насихӀат кьулев чиясул къукъаб ролик бугониги просмотразухъ, валлагь, цо гӀакълу гьечӀев ГӀабдалласул лъола гъуба жаниб, гъолъул цинги миллионги хадуб, 500 азарго, 800 азарго букӀула просмотр. Гьелъ нилъеда бихьизабулеб буго халкъалъул общий уровень, кибе халкъ ине бугеб, щиб гъозул даража бугеб, къвала лъураб градусникалъ унтарасда бихьизабулеб киниги гъосул къаркъалаялъул температура. Температура. Гьеб нилъеда лъазе кколеб цох. Цоги нилъеда лъазе кколеб жоялдасан ккола насабалъулъ бугеб халал. Насабалъулъ бугеб халал нилъеца нужее цебехун бицунана, имамзабазе хияналъи гьабурал ругонани. Нижеца гьаниб цӀарал рехселаро русабазул. ЦӀаралги рехсечӀого бицила, щайин абунани, гъол русабазда жанир лъикӀал гӀадамалги ру, семья без уродов не бывает-ин абула. КъварагӀанани цӀарал лъазе, неца тӀухьул цӀар бицулеб бу, нужго балай гъуре, гурищха? Нужго балай. Нижеда кколан 90-х годах цо мекъияб идеология цо бакӀалда бахъараб заманиялъ киндайин абун. ШугӀайбу Багинияс, къуддиса сирругьу, ТӀабакъаталда хъвалеб буго, амма нижеда ккараб русдадасан имам Шамилил заманиялъ имам Шамилица Даниял султӀан витӀула, Даниял султӀан витӀула цо русу бусизе. Цо русу бусиз. Гъуба гъоб русдал цӀарги бу. Гъоб русдал цӀарги рехсулеб гьечӀо, ще гъура лъикӀалги гӀадамалу бергьарал гӀалимзабиги ру. تأدبا معهم, гъозул адаб гьабун. Даниял султӀан витӀула имам Шамилица, гъосда лъазеги гьабула, ахирасев чи хун гурунани мун гьуниса нахъе вуссугейин абун. Ахирасев чи хун гурунани. Рузман къуялъ гъос цинги сверунги ккун, гъоб русу бусула гъосха. Гъос гъоб бусизегӀан цебе Дагъистаналда кӀиго бакӀалдасан гъуре рачӀула Николаясул солдатазе кумекалъе гӀадамал, дагъистаниял, имамасда данде рагъизе. Гъоб нижеда щедай гъов кӀанцӀан абулеб русулъа вуго ва вихьизавун 200 гӀадинасев гӀолохъанчих. Ну гъоб русулъ аварагасул наслабиги ругелха. 200 гӀадинасев чих вуго гъува, 200 гӀадинасев чиясул наслу кавун букӀинищ хадубехунги? Я, доб вулкан цо кӀанцӀараб бакӀаласа хаду-хадубги кӀанцӀулелъидал дохъ. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколищ, гъоб русулъ ЦӀа ккезе бугин абун бицун букӀула Къудукьа Мусалас 100 сунац цебе. Гъосул чӀужу ругъжаса йикӀун рузман къуялъ тӀухдеги вахун машгиталъул гъос абула, доб русдадехун ишараги гьабун, рузман къуя цӀалъун бухӀизе бугила доб русу имамасда данде араб, дозие кумекалъе доб кӀиго бакӀаласа чиги рачӀарал данде рагъизе имамасда, доб Къудукьа Мусалас 100 сунац цебе бицараб жо хадув имам Шамил вахъараб мах хӀасуллъанилан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб цо-цоги бакӀалдаса бахъана. Гъозулги русдал цӀа рехселаро, ще гъура ругел чӀехӀе-чӀехӀиял гӀадамазул адаб гьабун. ЧӀикӀав вукӀарав гӀалимчи Патал-хӀажияс абуланила, доб заманиялъ бицуланин, гъоб русдаца имамасда данде рагъулел Николаясул солдатазе барччулеб сухари хӀамуза тӀадги лъун, гъолъул жваргъиялъ минараялда тӀад бугеб как ахӀулеб рагӀизе толароанин гӀадамаз. Гьанже нужеца халабе, гъоб жваргъи букӀизе кканани, цо-кӀиго хӀамица гъоб барччулеб гъоб тӀагӀизабиларо хабилиле? ГӀемер жо букӀиз ккеларищха? Элъ рес гьечӀо гъоб сухари цинги ха, гъоб барччарал чагӀазул наслаби хадубехун гъобго гьабизе лъугьинчӀого. Элъ нилъеда ккезе бегьуларо, нилъ цо лъикӀаб рахъалде Аллагьас гьарураб заманалъ, нилъер привилегияйин гъобинан, гъобу нилъер умумузул нилъее щвараб баракат. Гьеб Суратул Кагьфалда Хизри гӀалайгьиссаламас доб русулъа къватӀивулаго, дос жаниреги риччачӀого къед битӀизабунин Аллагьас бицулеб бугеб Къуръаналда. Муса гӀалайгьиссаламас абунила, гьоболлъиго гьабичӀел гьазул къед битӀизабуни, цоги-цогидаз гьаб гьабураб заманиялъ халатаб къиса, ос абунила гьазул умумул лъикӀал чи рукӀанин. БичӀчӀулев гури? Я, гьаниб къадалда бахчараб хазина бугин, жив хӀинкъун вугин, гъол лъимал чӀехӀел гӀезегӀан ятимзаби ругин, гъоб къедги биххун, гъоб хазина чияхъе щвезе гуринаб. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Элъ Аллагьасул вализабазда данде рагъиялдаса ахӀмакъаб жо щибго гьечӀо. Щибго гьечӀо. «Ман гӀада ли валиян факъад азанту бил хӀарб», жиндир валиясдехун щив чи вугониги жинца тушманлъи гьабун жив вугила жинца гьесдехун рагъ лъазабурав чи. Аллагьас рагъ лъазабурав чи кӀиго, цо риба хӀалтӀизабулев, жакъа нилъер кьабун цӀунугев гьеб. Цоги Аллагьасул вализабазе жинца зарал тушманлъи гьабулев, цониги гьезул талихӀ кьуравги тарихалъ вахъичӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьеб нилъеда бичӀчӀизе кколеб жо. Насабалъул халал, буцӀцӀи, чорокаб букӀи ва гьединанго гьудулзаби. Гьудулзабазги чанги насаб лъикӀав, хӀалалаб буцӀцӀи бугев инсул васги гьудулзабаз къосизавуна. Нижедаго лъала лъикӀал вализаби шайихзабазул наслу гьедин къосизабураб. Ва гьединанго лъикӀа-лъикӀал умумузул наслаби къосизарурал къварагӀел гьечӀебщинал чагӀаздехун жодоца контактал гьарун. Нилъеда бихьана коронавирус бачӀараб заманалъ квер бачизегицин хӀинкъулел рукӀана вирус бахизе гурилан, рукӀичӀиле? Маскаби ран рукӀана вирус бахичӀого букӀине. Гьаб вирусни сагъ гьабизе кӀвела гурищха капельницаби лъун, цоги жо лъун, амма гъоб вирус жанибе лъун хадуб, чи гъолъ нахъвуссизе толаро, гӀажаибго зомбирование гьавула гъол чи, цӀакъ къанагӀат вуго, гьеб бакӀалде гьуркьуве ун хадув жив нахъвуссарав чи. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Жакъа гӀемерисеб гьал гьудулзабаздасан буго тӀибитӀулеб. Цо вализаби шайихзабазда аскӀов вугеб маха цуяс абун буго досда, гӀадамазинха жинда абулин мекъияб идеологиялда вугев чин, ай, вагьабиюнин абун. Дос аскӀов вукӀарасдехун абула, кӀиясдагоги МухӀаммадха гъозул цӀар, гъов абулевги гъос гъов вали шайихас жинда цӀехарасдаги. МухӀаммадин абула, дуда абулебищин? Гъос абула, абуларин. Гъос асдехун вуссун абула, дудаги абуларин, гъозда аскӀове унгейилан. Гурищха? Юсупун Набгьанияс хъвалеб бугъол жундузул лъимер ккулеб къагӀида бугила мачӀу цоцазда лъурунх. Жундузул лъимал гьарулеб къагӀида бугила мачӀу цоцазда лъурун. Гъоб идеологиялъул гӀадамазда лъур-лъударамахалъ рес гьечӀила авги гъозул идеологиялдалъун къинав лъугьинчӀого бичӀчӀулев гури. Гьелъ къинлъизе къварагӀичӀунани мекъияб идеологиялдалъун лъур-лъудизе бегьуларх. Лъур-лъудизе бегьулар. Цо заманиялъ, 90-х годах, цояз выборал ругеб маха кандидатураби лъун рукӀана. Неца абуна, нижер русулъ мунагьал чураги жиндир цо хварав учителасда цебе, гьев пуланавги дица къабул гьавуларин, щай вугин гӀумру компартиялда арав чи, гъозул махӀ гьечӀого эв вукӀуларин абун. Гъос абуна, аскӀор рукӀезда битӀараб бугил авасас абулеб жо. Пуланав нижер русулъа цо васасул цӀарги абун абуна досха, асул каласала вукӀарав, руководителав вукӀун, довила инсухъе мархьуде арама, доб гванзаб цӀеда къвал барама яги гванзаб дегӀиналда къвалги бан ушкулалде вачӀарамаха анкьица досдасан доб гванзаб цӀел махӀулароанинав. Гьелъ гъодин бахулеб жо букӀула гъо махӀ, бичӀчӀулев гури. МахӀ бахизе букӀичӀунани, цӀар чӀвазе къварагӀичӀунани, рикӀкӀадегӀан чӀезе ккола. РикӀкӀадегӀан, дол капур гьаризе кколаро. Юсупун Набгьанияс хъвалеб буго жинца: «Ла укаффиру ахӀадан», цониги чи кафур гьавуларила, «валав кана вагьабиян», вагьабиюн вугониги, бичӀчӀулев гури. Такфир нилъер мазгьаб гуро вугеб. Такфир. Такфир буго хаварижазул мазгьаб. Гъозул мазгьаб гъозие тезе ккола. Нилъеда къиямасеб къоя цӀехоларо пуланав чи кафур гьавунищин, цӀехолила? ЦӀехоларо. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Гьединанго нилъеда лъазе ккола гӀемерал гьудулзабаз гӀадамал гъоркье рехулеб куц. Рехулеб куц. Гьелъие тӀарикъаталъул устарзабаз хъвалел байтал ккола цӀакъаб: «ХӀанчӀилареб батилин борохь лъуру биччаге, божи гьечӀев гьудулгун ургъел бикьун чучуге», цоги бакӀалда хъвадулеб бу: «Гьудуласул хал гьабе гӀадан лъазе букьани, гӀамал бихьун кье къимат рагӀухъ балагьичӀого», абун. РагӀухъ балагьичӀого. Цоги бакӀалда хъвадулеб буго: «Дару гьабулаян занадикъаца, къусарал чагӀаз дару гьабулебинан, Къуран-хӀадисин абун. Дару гьабулаян занадикъаца, загьру буго кьулеб жагьилзабазе, жадул гьуцӀуялъул сифатги гьабунха. Жаха гӀаракъи гьуцӀу бугин сифатги гьабун, мискиралъул лълъарал руго рикьул, ай гӀаракъи буго бикьулев. Гьединан бикьун бачана. ГӀарацги букӀана хӀал хьезегӀан биччадулев хӀалчӀахъадазухъ къандалъабаз бусун, гъоздаги ккана гъоб гӀарцуца кинабго эхетулебинан. ГӀарцуца нилъеда лъазе ккола фитна балагь гурунани жо гьабуларелъи. Жо гьабуларелъ. Неца цебеги бицана гъав нижер русулъ, цо гӀолохъаби ракӀарараб бакӀалда, хвана давас авукӀун вуго, нилъер гӀолохъабазе поддержкаялъе 50 тысяч доллар бачӀине бугин дов цо арав хон арав гӀарабасинав. КӀуйлъун мехтун вукӀарав цо нижерас амуго, лейин амуго, цо 150 тысяч жиндихъ бугеани, жинца нужеда буддизмаги бусизабилайнам. Гурищха? Эл исламияб дин гӀарцуца эхетулеб жо гуро вуго, исламияб дин мурада кьерахъиялъ, Аллагьасда цере гӀудиялъ, игӀтикафалда чӀеялъ, салат битӀиялъ, зикру бачӀиялъ, хвалхъубалъул пикру гьабиялъ, Аллагьасдехун жив ине вукӀи лъаялъ, махӀшаралъул жиндие ургъел букӀиналъ, лахӀдуялъ ургъел букӀиналъ гьедин бачулеб жо бугурил вугеб? Я. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ нуца халабе халифалъун вугев ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу кин гӀудилев вукӀарав, ва гьединанго Абу-Бакар асхӀаб радияллагьу гӀангьу кин гӀодилев вукӀарав, ва гьединанго ГӀали асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс кин абулев вукӀара: «Ад-дунья гъурри гъайри», дуниял дун гурев дуца ккуккейилан гурев вугевха? Кин абулев вукӀарав? Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. ХӀакъикъаталда расги гӀайиб гьечӀевщинав чи чӀвазеги чӀванах. Расги гӀайиб гьечӀевщинав чих. ХӀакъикъаталда гьел руго гӀакълу дагьал чи, диналъул тушбабаз хӀалтӀизарурал исламалда данде дин биххиялъе бусурбабазда жанисан ахӀмакъавщинав чи вакӀарун, жал жодор мурадалде щвезе. Гурищха? Жал жодор мурадалде щвезе. ИГИЛ батӀалъи гьечӀо, МИГИЛ батӀалъи гьечӀо, къасе руйзегӀан дунъя батанщинаб территория бусуларо, маян бусун дозе цугидай ярагъ кьечӀони бусуйле? Бусулар. Эбу нилъеда лъазе кколеб жо. Эмаха Сириялда халифатоз гӀуцӀараб бакӀ ккула щиб бакӀ? Ракъа абулеб бакӀ. Ракъаялде ниж щвана 20 сунат цере, 20 хадув сунат цере щвана ниж Ракъаялде. Алеппоялде улел чи транзитом улеб автобус букӀун буго, ниж Алеппоялде рещтӀизе ккулан къасе рекӀарал автобусалда радал руали какде ниж Алеппоялде щвезе ккулан. Шофёрасда цадахъ гъоб автобусалъул цуцу ухаживающий персоналги вукӀулан, жив-жив чи вурчӀизавизе, жив жиндир бакӀалде щведал кьижун гъавги, нижги кьижиларищха къасе, радалисала рогьали как гӀуждаса инехъинебги буго, Алеппоялдеги щулел гьечӀо. Неца цӀехана шофёрасда: «Гьал нахӀну васална иля Халаб?» Нилъ Халабалде щванищинан, гъос абуна: «Таракнал Халаб вараана», нилъеца Халаб нахъ танилавнас. Неца абуна гъосда: «Авкъифи саяра», автобус чӀезе беха дун рещтӀилан, гъос абуна: «РещтӀугелан ди, дуй гӀадамас жо чӀезабуларил машин. Мун нижеда цадахъ Ракъаялде вилълъайила, гъуваса нахъ вуссун цӀидасан рекӀизе вукӀиз». Ракъа гьаз халифат гӀуцӀараб бакӀ. Дун гъуве щведал, дида унго гьадинаб халкъ гьаб векалъ бугебищилан ккана первобытной общины стройха, кибего инчӀеб. Дун цӀидасан Халабалде нахъ вуссун рекӀулаго, Алеппояле автобусалда тӀаде вахана, гьундив жанив камураб жо букӀчӀо. ГӀака гьунив жаниб букӀана, цӀе гьунив жаниб букӀана, дегӀен гьунив жаниб букӀана, руччабаз хъалиян бухӀулеб букӀана, бихьинаса къунчӀого дида аскӀов вукӀарасги Алеппоялде щвезегӀан кӀалиса хъалиян бахъичӀо, хӀухьецӀан фулан дир рахъале абулан дицаги, цӀер бугеб рахъаласа хӀухьел бусун, авугеб рахъале фулан дицаги биччалун тӀва дица ишиб хабил. Гьеб куца щвани, жанже гьеб бакӀалдеги рачӀун къасе руйзегӀан халифат гӀуцӀулел чагӀазул бетӀер щиб букӀулеб, цин гъозда каки чуризе малъизе ккеларищ? Гъозда иман ислам малъизе ккеларищ? Гурищха? Малъизе ккеларищ? Гьелъ интернеталда цо диналъул вац лъугьана, дова бугев халифаталъул бицизе гьанжего гьанже исламалде вачӀарав хав мунагьал чурадги нижеда лъалев. Неца гъосул цӀарги абун хъвана интернеталда, мун цӀализе витӀун вугин ва цундуве Турциялде мун журналистлъун, дипломатлъун витӀун гьечӀин, дурго цӀалиги абун вукӀайн дуваниве бетӀер бегьичӀо гури вугев? Дувани бетӀер бегьичӀогух. Гьелъ гъоб случайно ккарав чи дун гъуве вукӀичӀо, дун Аллагьас вачарав чи вукӀана гъуве, ще, хадубех гъоб ИГИЛ бахъарамаха дида, хӀинкъичӀого бицизе кӀвезе букӀизе щиб жо гъоб ИГИЛ абун хагури вугев? Щиб жо гъоб ИГИЛ абун? Нуж кӀикӀунел реги рачӀун, нужеца ахбазан кунчӀуна, нужее уверенный куца кӀикӀундерил ахбазадул бицизе кӀулеби? КӀуларо, гьелъ Аллагьас хадубехун букӀине бугеб жо гьелъе рачарал чи рукӀа ниж гъуре случайность гъоб букӀуларо, гурищха нилъее гъоб бугониха, жиб-жиб жоялда жаниб хӀикмат букӀула Аллагьасул. Гьеб нилъеда лъазе къварагӀараб жо жакъасеб къуялъ. Амма гъоб лъаларезул гӀемер чиясул бетӀер билана гъуба. Нижедаго цо цӀаларав чияс абуна жодор русулъ, гьаб Хасавюрталда вугев русу бугъав, цӀар бициларо. Жодор русулъ машгит рагьулеб къуялъ жинда кканил ГӀали-хӀажияв гьалдаса лъикӀаб къу русдададе бачӀана дайнам. Гьалдаса лъикӀаб къух. Гъолдаса хадуб кӀиго лъагӀел инчӀила, 30 чи жодор чӀванила гьеб ИГИЛалда. 30 чи хъатгӀансеб русдае бигьаяб жо бугебила? Расги гьечӀо, сунде гӀоло хванинабила? Гури вугев. Сирия освободить гьабула, гурищ, гӀемерисе гъол рукӀана Сириялда цӀалулема, Сирия стипендияги кьурал, Сирия лъабгуриялъ куне квенги кьурал, иссу рукъур гӀадин хьихьарал чих, хьихьарал чих. Инсанасул адабалдасан кколаро жив къуя лъабгуриялъ кваназе гавурав чанго суналъ жинда кверги чӀварал гӀадамазда тӀаде ярагъги бусуйне кколевила? Кидавцин кколар, кидавцин кколар. Зулму жакъа камураб бакивуг. Зулму бугебщинаб бакӀала цӀа лъезе лъугьанани, Дагъистаналда цӀа лъезе гуреб бакӀ хутӀулеби? Я, дов зулму тӀаса инабизе хӀалтӀизе ккола. ТӀуцебе дол гӀадамал чӀалалги рухьун букьа-букьар гьабизе лъугьинчӀого, радакьаги рахъун Аллагьасда цере хӀелун гьарун, БетӀанла, дуца гьаб уммат кантӀизабе, дов МухӀаммад ФатихӀ дов Къастантиният бахъизе араб къуялъ, нахъасеб къуялъ гьужумалъ инагьан цеве сурдуйнагьан Аллагьасда цеве гӀударав киниг гури вугев? Сурдуйна Аллагьасда цеве гӀударав киниг? Цинги щибго гӀудиги лъалареб, щибго жуги лъалареб, дубаниса бачӀар гӀарац кин бухилеб, кьабилеб лъалареб гӀадамаз исламалъул байрахъ кидавцин бурхуларо, бурхизеги, бурхичӀвезе, бурхизеги бурхуларо эзеб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Цинги жо букьараб жо лечить гьабулеб къагӀида букӀула. Цо чияс цо минаялда гурду бахъулеб бугунани, дуба цо взрывчаткаги лъун, ункъо-щуго этажалъул мина гурду бахъулеб бугилаги абун кьвагьи гӀакълу букӀулеби? Дов гурду бахъулеб къагӀида букӀула канлъи къварагӀананихъ. Амма гӀемерал гӀабдалзаби руго, умматалъул къед биххизе лъугьарал гӀарадабиги лъун гурду бахъулел ругинаб, ахирал жододаго аде добги биххун балагьалъукье ккарал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьел лъикӀал чагӀаз хъвалелдасан ккола цоги жодор байтазда жаниб, киса бицатазе гьудулзабаца гьабулеб хиянат бицун рагӀичӀищ? Бищун дуй хӀажатаб къо тӀаде щведал щивасул батулеб гӀузру лъаларищ? ГӀарацгин меседалъ ислам цӀунараб ахбаразда жаниб бицен рагӀичӀо. ГӀарацги меседги бу хадув, второй, третий, четвертый бакӀалда букӀулеб, тӀуцебе иман къварагӀула. БичӀчӀулев гури? АсхӀабзабазул гӀарацги меседги иш букӀара авалалда дагӀват гьабулеб мехалъ букӀарабиле? БукӀичӀо. Нилъер обязательно цо банкир кисин вукӀизе ккола исламалъул хӀалтӀи гьабизе кканани. Цин ракӀ къварагӀула букӀизе, доб гӀарцуца гуккичӀого вукӀизе. Гьелъ нилъеда бихьана имам Шамилил имамат сунца биххараб. Имам Шамилил имамат биххана тӀуцевес эргелда дол бакӀ-бакӀалда тарал наибзабаз зулмаби гьарун, гӀадамал жодоего хӀалтӀизарун, дол гӀадамал щакдаризабун, доз абун: «Вахь, имамасда лъаларугойищ гьаб букӀулеб гьаз гьабулеб жо?» Гьебго жо жакъа цо-цо имамзабазги гьабизе бегьуларо, жодода цере ругел гӀадамаздехун гӀадамалги щакдаризе, гъоздехун гъозул бужилъиги дагьлъизе. БичӀчӀулев гури? О, зулмаби гьаруна, Жамалуддин Гъумукъияс имам Шамилида абухъе, къаддасаллагьу асрарагьу. КӀиабилебги гӀарацха, Гуржиялъан бачӀараб гӀарац, дубаниса щвараб гъанимат, гьединго Николаяс юкал цӀун бачӀараб гӀарац, цинги ха МухӀаммадбегица назмабазда жанив хъвавухъе, доб гӀарцуцаги, хъулухъалъги, цӀаруцаги, дуниял букьиялъги эхетун букӀараб имамасул имамат биххана. Имамги Гъуни магӀарде ана 85 чигун цадахъ, 85 чи хъизан-лъималги цадахъ гӀадахъ. ХӀусейн, радияллагьу гӀангьу, Карбилалдеги ана 82 чигун цадахъ. Рагъуде иш кколеб лъалеб махалъ гӀемер чи рахъун рукӀарал, ХӀусейн, радияллагьу гӀангьуясда цадахъ рикьа-риххун тӀагӀанила дол, рагъ гурелъидал азе къварагӀун букӀараб хъулухъ къварагӀун букӀана, азе гӀарац къварагӀун букӀана, цӀар къварагӀун букӀана, 82 чиги цадахъ хъизан-агьлугун ХӀусейнги вагъарана хъвалеб бу лъикӀал чагӀаз жодор байтазда жаниб. Гьединго имам Шамилги Гъуни магӀарде ана ахиралда 85 чигун цадахъ, Гъуни магӀарде улаго гъосул караванги талагьана лъица, жалго Дагъистаналъул мунафикъзабаз. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жух. Гьелъ Аллагьасукьа хӀинкъиялда тӀад гурони жо эхетуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьелъ хъвалеб бу тӀарикъаталъул устарзабаз гӀарацгин меседалъ ислам цӀунараб ахбаразда жаниб бицен рагӀичӀо, бацӀцӀадаб иманалъ керен цӀечӀесул кабкал рихьун хадуб пахьал раккула, рихьун гӀадамал лъан чара хварав дир гӀадат буго билълъун къалмиде чучи, киниги ракӀалъул анищал лъалев Аллагь РахӀман вати дир талихӀ бугуйлан, дир талихӀ бугуйлан. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъедаги бичӀчӀизе лъазе къварараб жо. Лъазе къварараб. Гьелъ гъодинаб мекъияб рахъалде чи инчӀого вукӀине кканани, жив вукӀине ккола жинца цӀуни абулевлъун, гьудулзабиги лъикӀал рищулевлъун. Гьединанго хӀарамаб буцӀцӀудасаги цингиха жив рикӀкӀалъулевлъун. Насабалъулъ гъодинаб жо батаниги, БетӀаллагь, дуца дун, цинги умумузухъа ккараб жо сабаблъун дун гьалаг гьавуге, гурищха, дуца дунги гьаве дав Халид бну Валид гӀадинан, гьединанго Аби Жагьлил вас ГӀикримат гӀадинан шагьидлъун жив хварав, гурищха, гъодинан гьарулев вукӀина гъов, гъов чиги Аллагьас рес гьечӀо хӀакъикъаталда лъикӀавлъун жив гьавичӀого, лъикӀавлъун жив гьавичӀого. Гьел чиясе рес гьечӀо гьаниб жиндие гӀелмуялдасан, гӀелму, гӀакълугун цадахъ бугеб, магӀнавияб куцалъ тӀарикъаталъул устар дандчӀвачӀониги, цо жазбат гӀаги жиндие хӀасуллъун, аварагасде салат гӀемер битӀиялдалъун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, гъодин жинца нух бачун. Гьеб МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс, рахӀимагьуллагьас, хъвалеб, жиндие кьулеб букӀанила доб идеологиялъул гӀадамаз гӀемер жо обещатги гьабулеб букӀанила, жив жодор рахъалде вачӀун вукӀаран. Гъос гъоздехун абула, ташаббагӀту, жив гӀурцӀанила бисиратил Мустафа саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул гӀумруялдалъунин абун. Гьеб цо вариант. Цоги вариант буго, Аллагь рехсеялъ гъов чиясе магӀнавияб завкъ хӀасуллъих, магӀнавияб завкъ, магӀнавияб вкус хӀасуллъи. Ва магӀнавияб вкус цо чиясе хӀасуллъараб махалъ дос доб толар. Гьеб абуна дида цо кӀудияв муридас, ХӀусайни МухӀаммад ГӀуриясулго вукӀарав, хвана, мунагьал чуралъ лъикӀав чи вукӀан. Неца гъосда абидал, веренха, мун дов васас къусизавизе гурин абун. Дос дида абуна гьадинан, жив къусизавуларо, дир вас, жив къусизавуларо, жив ХӀусейн МухӀаммад ГӀуриясухъего арав гьесул мурид вугоин абун. БичӀчӀулев гури? Гъоб завкъ, завкъияб куцалъ гъоб жо хӀасуллъараб махалъ гъов чияс гъоб толар. Амма завкъги гъосие хӀасуллъун гьечӀунани магӀнавияб вкусги, загьирияб гӀелмуялъги ташаббагӀтуйилан дов БутӀияс абухъе ав гӀурцӀун гьечӀунани, дов вукӀула цинги кубик гӀадина, цин гьаниве кьурула доз дов мадхалияв, цин гьаниве кьурула цинги хариджияв, гурищха? Цинги гъувехун кьула цинги хавариджияв, цинги гьаб рахъалде кьула цинги мугӀтазилияв, цинги дувехун кьула 100 батӀияб куцалъ, ахирала бетӀерги тӀун, дов цо якъарав чияс гӀанкӀу гӀадин рехун ватула цо бакӀалде. БичӀчӀулев гури? Я. Гьедин рехарал гӀанкӀуал гӀемералу Дагъистаналда. ГӀемералу Дагъистаналда жал эбел гӀудиялъе сабаблъунги ккараб. Жодор эбел гӀудиялъе сабаблъунги ккараб. Гьелъ гӀолохъабазе насихӀат бу дир, цо дагьал цӀудурго рукӀайинан, ахӀмакъго рукӀугейинан. Чанги чи руго гӀадамазда тӀад гӀарац гьабулел ругелха. ГӀадамазда тӀадха, жакъа гӀадамазе гъурущ гурунани гӀадамасул ургъелищ бугеб? ГьечӀеблъидал. ГьечӀеб махалъ асул дабгӀаги цӀудурлъи букӀизе ккеларищ? Ва нилъеца ахир гьабунги рехсулеб буго, иман-исламалъул къимат лъалареб къавмалдаса дуе пайда щвеларо, къавлуги фигӀлуги данде кколареб, бицулебги гьабулебги данде кколареб диналъул базарган рикӀкӀадегӀан те. ЧӀагӀадал цӀовухъе рагӀ дур батичӀони, дир вагӀза-насихӀат дуй гьуцӀцӀу буго. ЦӀал сахаб чуялъе кӀутӀун гӀолелъул гӀакъила ватани талихӀ дуего абун. Гурищха? ГӀакъила ватани талихӀ дуегох. Цинги-ха гӀакълу гьечӀев ватанани бетӀерги гьечӀого хутӀулах. Сириялда ниж ругел заманиялъ хӀежаласа нахъ вуссулаго цо вали-шайихзабасан чи рещтӀана дова. Дова рещтӀараб заманиялъ досухъе вачӀана лъабго дова цӀалулел нилъер студент, аскӀо дунги вукӀинарищха дова гӀодукӀун бакӀида. Неца кидав такъия лъулан, такъия бахъараб заманги букӀичӀо. Гьанже дол бетӀералда тӀагъурги лъечӀого рукӀана. Дов тӀарикъаталъ устарас дозда дов цӀехана, гьаб бетӀералда тӀагъур лъунгутӀи нуеца хӀукуматалъ толаругойищила, яги нужецаго лъоларугойищинаб. Щай гъосда бихьулугелъа неца гъолъун кидаго, гъо букӀана гъозие ишара гьабун абулеб рагӀи, нужеца щегъо бетӀералда тӀагъур лъолареб. Гурищха? Гъозул цуяс абуна, гъодин гъо вали-шайихас абидал гъоб тӀагъур лъезе бетӀер гьечӀогуйин абунха. ХӀакъикъаталда дов хвезеги хвана. Гурищха? Дов хвезеги хвана. БетӀер букӀарани, дов хвезеги холаронха. БетӀер букӀарани. Гьелъ бетӀерги букӀине ккола, тӀагъурги букӀине ккола, тӀажуги букӀизе ккола. БичӀчӀулев гури? Я. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, чортикалги ретӀизе бегьулар. Дица гъов тӀажу щай абулеб? Доба гӀемерисеб кьурараб пикраби ругеб институт буго. Нилъерал рукӀана дура риидала. Нилъералха, кинавго жакъа исламалъул церехъабин вугощинав чи. Дунги дова цӀалулев чи азда цадахъ хулан цо-цо субутаялъ отдыхалъе, фазенда абун цо гӀарабасул дуре рачуландал. Бассейнала чурдезеги чурдун кинаниги учительзабазги, дов мутагӀилзабазги, дов институталъул чортиказулъ бана как, чортикалги по размер абун русарал гурехадал гъунудерал цеве ккара-ккарал къазавураб, я гурде гуруго, щибго гуруго, цохӀо чортикалъулъ как бадулев чи рихьарал нужеда? Я. ЦохӀо чортикалъулъха лъида цере чӀулугех, нилъеда бихьула дов мавзолеялда вугев солдатгицин, дова эхетизе кканани шартӀ буго парадный формаги ретӀун вукӀих. Парадный формаги. Кьуризеги бегьуларо, дова дин чӀун вукӀизе ккола дов тӀучӀаниги. Гурищха, тӀучӀаниги. Чортикалъулъги ретӀун тӀубараб институталъ как бана учительзабазги цадахъ. Нилъеразни балищха дура лъабго моцӀалъ дуре рачӀарал цӀализеха. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Нужее гьеб гӀатӀидго къварагӀанани, гьеб чортикалъулъ как бараб куц лъазе, гьанив Амиев МухӀаммадги дова нилъерасдахъ ридала дова вукӀарав вуго, бичӀчӀана жудахъ. Аз балищха доб? Нилъерас балищ, дова нилъер релъанхъи рукӀан. Гурищха? Дозда атха. Нуца халабе, гӀелмуялъул щиб пайда букӀине Аллагьасда цере чортиказулъ я гурде гуруго, я жо гуруго чӀулел гӀадамаз вукӀизе рес бугебила? Гьедин-гьединаб бакӀасан бахъараб унти бу дуба дохъ, гӀемерисеб мекъиябщинаб жо дубасан бахъараб. Аллагь цӀунаги нилъ гьединал унтаби ккеялдасан, вацал. Гьаб исламияб диналъе духовность къварагӀула, духовность бачӀуларо, радал бакъанида вирдалги гьарулел гьечӀунани, Аллагьги рехсулев гьечӀунани, аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салатги битӀулев гьечӀуни, радал бакъанида рабитӀа абун хвел-хубалъул пикруги гьабулев гьечӀунани, кӀалцӀуда, цинги хьихьараб бихьин хӀама гӀадин вугев ав, ццуллъарав ав, асие духовность букӀулеби? Я, кидавцин букӀулар. Аллагьас битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.